Tim Vanuatu hemi stap long isolesen naoia afta we oli tes positiv few hours bifo fes gem blong olgeta wetem Tahiti long Fraede eli moning. Afta long keful konsideresen blong eksekutiv blong Vanuatu Football Federation, oli disaed tede aftenun blong withdraw-aot long gem. Long intaviu wetem VBTC tede, presiden blong VFF mo OFC, Lambert Maltock, hemi talem folem strik protokols COVID hemi no posibol blong tim hemi kontiniu blong patisipet long kompetisen. Hemi difikol blong yumi save plei maj blong yumi long Thursday finis agensem Tahiti, and then tumoro agensem Solomon. So i no posibol blong naoia blong yumi gat wan tim blong hemi plei agensem Solomon. Komiti membas oli mas kam tede long moning blong mifala i disaed se bae yumi withdraw o bae yumi kontiniu. Sapos yumi kontiniu, yumi gat maybe wan slim jans nomo blong plei wetem Cook Island. But wanem nao pepes blong plei long las maj blong wetem Cook Island? From aim blong yumi hemi blong yumi wantem kwalifae i go long World Cup long seken stej. Mo mi no bilif se bambae ol pleia blong yumi we oli stap naoia long anda long helt, moral blong olgeta i foldaon finis. Sapos we yumi kontiniu blong yumi gohed wetem, maybe bae oli hapi blong plei Cook Island we yumi save finis hemi no wan strong tim, o bae hemi sapos we yumi go oli no redi blong plei afta bae oli mekem wan maj we i no stret tumas, bae yumi gat moa problem bakegen long. Mista Lambert hemi talem se i gat tri posibol wei long hao tim hemi bin kasem COVID. Wan hemi taem oli kasem long kantri bifo travel, o taem we oli travel aot. Ating yumi kontraktem vaeras ya long ples ya finis, yumi go wetem, be yumi no bin faenemaot. Seken posibiliti we hemi stap, hemi long saed long plen. Gat posibiliti we i stap insaed long plen, mo narafala posibiliti, namba 3 posibiliti, hemi long saed long wan TV kru. So i gat wan FIFA TV kru we oli stap folomap ol siksfala kapten long siks konfederesen nao. Brian Kaltak nao hemi wan. Brian Kaltak hemi flae long Auckland daerek longwe, taem i godaon, be i gat TV kru, i gat tu i kam long England blong kam folomap pefomens blong kapten Brian Kaltak. Faen blong withdraw-aot long wan kompetisen hemi araon 2 milian vatu. Mista Maltock i talem se faen blong no tenap long gem hemi moa dan 2 milian. Araon 50 milian vatu hemi bajet blong preperem tim i go long Qatar. Naoia oli yusumap araon 31 milian vatu. Mista Maltock hemi serem bigfala disapoentmen long wanem we hemi bilif se hemi no fol blong eniwan, be from COVID vaeras. Yumi statem preparesen blong olgeta go kasem las minit oli olsem drim blong yumi blong yumi enta fes taem long histri long futbol blong Vanuatu long wan foren land. Long we i neva hapen olsem bifo, apat from under 20 World Cup long Korea, bae hemi seken taem. Sam long olgeta pleas oli drim se bae oli plei long wan niu stadium. Blong traem fulfilim sam jeni blong drim blong olgeta insaed long futbol laef blong olgeta, be oli no save mekem. Hemi talem se tim Vanuatu oli no sik nogud mo oli stap sef. Bae oli travel bak afta 10 dei long Qatar. Long bihaf blong VFF, hemi talem bigfala tangkiu long ol patnas we oli save sapotem tim Vanuatu. Rani Tafiti, VBTC News.